Cubo kaki dong panjang. Awak aman jalan malam. Ini bajalannyo malam. Ini dia kecil-kecil atau dah nampak dah. Dia kira jauh dia minta nasinya. Tak, kaki bareran. Ado piti boleh nasi deh. Minta nasi deh. Lagi urang lah, piti lagi ya. Tapi kalau maliang-maliang lah, urang sadakah awak. Gaji dia entah kita orang. Tadi 1.000 dah, tadi 5.000 dah, tadi 10.000 dah. Dia nyanyi urang ah. Tapi kalau cilok, dia magi ko magi rokok ke sabatang kalau murah lah. Jangan kadang-kadang ah, 400 yo peti ko. Ko anak dan ko jadi saksi ko. Biar ko. Iyo. Sumpah leh. Ado jadi saksi dengan jalan awak dah. Tu jalan ke ya? Berapa peti, Pak? Anak ko? Kayaknya, jalan ke dah. Bubuah piti merah, Pak Lei. Ha? Bubuah piti merah. Nah, tong, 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 piti merah deh. Tadi 1.000 dah. Tadi 5.000 dah. Kalau pinjam dia minta 50. Iya. Tidak dah. Seribu-seribu lah nah. Dan baru baliak, dak pernah ado bali rokok sugih lagi. Iya. Ha? Apa? Mabel? Ha, 10 lo. 20 lo nyo agiah nah. Mabel lah. Urang Masjid Napel tu dak ado minta sih. Mano? Nyo janji hari. Tapi ndak piti pi sekolah, Pak Lei. Iko dah piti, eh. Kalau nak sekolah, boleh. Dah, tu dah. Lagi tiga. Baru minta kau ni. Kau kat Johnny kau lagi ada cewek tak tu? Iya, iya, iya. Ha? Kau nak kapitin? Ha, ya, kira. Yal, Yal, ado urang pai ka Batu cari, Yal. Mamak dah kan manggarak. Jadi, wak dan do nanyo Honda tantara. Tu nyo bali nasi. Tapi wak iye dak ni. Kecek tantara tu. Ha, kecek urang tu ka tantara. Ka mano, Diak? Sampai ka Batu lah. Nah, dia. Naik, naik atas sampai ka Batu itu ni. Mamak dan sadang maningga.